Bon bini na Top Car, awe nos bay mustra bosnan nos Nissan Magnite aña 2026. E auto ki mi tras mi a bota wak ta un tremendo auto, esaki ta e SUV mas chikito di Nissan actualmente. E auto ki ta cuminsando for 43.121 caba na 48.800, depende ki model bo kier. Patras di mi bo ta wak e Nissan Magnite, esaki ta bin ekipa cu motor 1 liter turbo. Tremendo auto, bon riba gasolin. Di parti pafó bo ta wak nan tur ta bin ku nan rina size 16, nan ta bin ku nan fog light, nan ta bin ku tambe su 360 view camera, su spielnan ta dentro paden. Ora bo ta dentro di auto bo tin bo keyless entry button, bo ta djis primi e boton ariba ariba e door handle i e auto ta lock of unlock. Asina bo sinta den stoel, konfortabel, bo ta wak ku. Tu na stuurwiel bo ta haña tur su botonnan di radio esena. Bo e auto ta ekipa ku un radio touch radio, Bluetooth, Apple CarPlay, Android. Bo por kies e auto sea ta ku cloth interior of tambe ku leather interior. E kolornan ku mi tin, mi tin kolor blanko perla, mi tin kolor silver, mi tin kolor shinishi skur, kolor kòrá, kolor oranje i tambe kolor preto. Mi ta invita pueblo di Aruba pasa Top Car bin test drive bo Nissan Magnite.